ta hopi contento cu boso a participa y mas cu claro awe nos tin un treat tambe pa bosonan. Naila Krosendijk di Skol Primario Kudawecha. Eso pabien Lushiki. Awe nos ta canta Aruba dushi tera recordando. Nos a haci entrega di locual ta e premionan pa e participacion cu nos tabata tin di nos hobennan pa Dia di Betico Aña pasá e premionan tabata tei, pero awo te awor aki nan nos a e oportunidat pa tresé serka nan i mas ku klaro awe di un rato ameno nos a sinta huntu ku nan pasobra ta ganadornan di e karchi di Betico di aña pasá i tambe esnan ku a traha un opstel hopi bunita riba nos Libertador. E aña aki nos tin E quiz Kibra Koko. Kibra Koko, pa asina e ora einan nos tur sinta den famia ku e Betico Challenge, sakando nos selfie, mandando e den medianan soshal. Pasa un felis dia di Betico!